Bueno, aquí estamos empezando a ver lo que es todo lo que es el útero. Toda esta imagen es el útero. Esta imagen que se ve un poquito más blanca, esa es placenta. Okay. Obviamente pues aquí se ve bebé. Uh-huh. Y todo lo que está en negro es el líquido amniótico que está rodeando al bebé. Por ejemplo, aquí en esta imagen, aquí estamos viendo que este es placenta. Esto de acá. Aquí alcanza a verse un poquito la parte del bebé. Nada más que no sale todo en toda la imagen. En esta región está el cervix, este es el cuello del útero a esta altura. Y esta imagen en negro es la vejiga. Aquí es donde tiene usted ganas de orinar. O sea, trae un poquito de pipí. Sí. Pero ¿por qué me interesó esta imagen? Porque en este caso vamos a estar vigilando que la placenta, aquí se alcanza a ver el borde de la placenta. Todavía está cerca del cuello del útero, pero probablemente sí se va a alejar, digámoslo así, conforme vaya creciendo el embarazo. Porque no está encima. De hecho, ya hay como un espacio, un pequeño espacio como que de aquí para acá está libre. Entonces hay casi 2 centímetros. Entonces quiere decir que la placenta no nos va a dar problemas con el cuello del útero, pero vamos a revisarlo, y más por lo que tuvo el sangrado en aquel momento. Entonces vamos a ver que no se vaya a repetir esa misma situación. Esas son extremidades, por ejemplo, esa es una pierna. Se ve el huesito. Sí, ese es el huesito. Es el huesito de lo que es el fémur. A ver si lo puedo congelar mejor. Como que se movió tantito y... Sí, digo que se me da increíble, pero lo siento que se está moviendo. Está muy chiquito. No, pero sí, hay gente que es muy sensible. Hay gente que tarda más en sentir los movimientos de los bebés, pero hay gente que es muy sensible. Entonces este es el huesito del fémur. El fémur, que es el huesito del muslo, que es el hueso más largo del cuerpo humano. En este muñeco o muñeca nos mide aproximadamente 1.9 centímetros y nos da para 15 semanas. O sea que se ve de buen tamaño. Ahí se está viendo todo completo. Sí, mi amor. Es que se está moviendo. Como que no le gusta que esté así. Más bien, a lo mejor también pasa que yo lo estoy presionando, porque pues lo estoy buscando para medirle, como que también se mueven porque no les gusta que los esté apachurrando. Y le digo a mi mamá que no, precisamente cuando me estoy así boca arriba me siento incómoda y Sí. me quedo más del lado izquierdo, más a gusto. Sí, como que les afecta menos el que estén así. Sí, sí, puede estarse de ladito, es mejor, pero si de repente está boca arriba, tampoco no pasa nada. Esa es la cabecita. Aquí le tomé 2 medidas. Una es el diámetro, que es 2.7, y la otra es el perímetro, que son 10 centímetros, pero prácticamente coinciden 15, 14 semanas. Ahora lo que le quiero medir es la cintura, pero como que está un poquito hecho bolita, batalla un poquito, pero ahí está. Esta pequeña imagen que tenemos aquí, esta bolita o esta área, ese es el estómago. Entonces el estómago de este pequeño o pequeña nos mide aproximadamente de cintura 9.1 centímetros y también nos da para 15 semanas. Ese es el abdomen. Y esta cosita que está aquí, ese es su corazoncito. Este de aquí. Entonces estos movimientos el aparato me los registra como pequeñas ondas, entonces aquí me permite medirle su ritmo cardíaco. Entonces en este caso, en este muchacho o muchacha, ahorita su ritmo cardíaco es en 162 latidos por minuto. Entonces, ¿eso es normal? Es lo normal. Lo normal es 120 a 160, pero a veces pueden estar hasta un poquito más acelerados, pero está dentro de lo normal. Ya se me está moviendo mucho, a ver si... Ya se movió. Ya se movió. Vamos a medir estos antes de que... 165. Ahí está otra vez. Ya se movió otra vez, pero ahí está el movimiento. Vamos a registrarlo, 164. Entonces está dentro de lo normal su ritmo cardíaco. Entonces, pues aquí está cabeza.
Ese es cuerpo, aquí pues vemos corazoncito, Ujú. su pancita, su pelvis y aquí sus extremidades inferiores. Está un poquito hecho bolita, como que no está completamente estirado porque pues de hecho se hacen bolitas allá adentro. Pero realmente digamos que de tamaño de la cabeza a las pompitas anda midiendo 8 centímetros, casi los 9. A lo mejor si le estiráramos las piernas, a lo mejor unos 14, 15 centímetros de largo. Esos son manitas, son deditos. Ay, Este de aquí. ya tiene sus manitos entonces. Sí, no, ya tiene sus deditos y sus manitas. Aquí está un bracito. Y acá está el otro bracito. Acá está una piernita. Y se verá atrás. Ahí se está moviendo otra vez. Sí. Se sienten como cosquillitas ahorita. Sí, es que se Se está siente así moviendo. como que sí, la ansiedad le veo. Ahí se está moviendo. Muy bien. Perfectamente. Hacia un lado la región de uno de los ovarios, por ejemplo, esta sería la región del ovario del lado derecho. No se ve nada raro, algún quiste o algo. Y del otro lado tampoco. Todo bien. Aquí estamos viendo un poquito lo que es la carita. No se ve tan claro como cuando ya están más grandes, pero es un ojito, ese es el otro ojito. La nariz. La región de la naricita, boca y barbilla. Y ahorita tiene hecho las manos muy juntitas porque aquí está una mano. Aquí está una. Oh, y acá está la otra. Y esta es su columna. Estos puntitos que están aquí son su columna, se le ve muy bien. Y esos huesitos que están aquí son las caderas. Qué claro se ve. No, ya cuando esté más grande se va a ver, no, se va a notar todavía más. Su columna sí le ve muy bien. Muy bien. No, pues muy bien. Muy bien, pequeñito o pequeñita. Todavía está muy chiquito, ahorita no, tratar de ver un poquito ahí en la entrepierna, pero no, todavía no se le ve el área de la parte de su sexo, de su área genital, pues para ver si es niño o niña. Pero la próxima visita ya lo más es que sí le podamos ver. ¿En serio? Sí, porque hacen como unas 18 semanas. Entonces ahorita con las medidas que le tomamos me salen 15.2 semanas de gestación, o sea que sale un poquito más grande, pero eso es bueno. Y me está marcando que pesa aproximadamente 125 gramos y que su porcentaje de peso está en el 93%, o sea que está súper bien. Si estuviera muy bajito, muy bajo de peso, me marcaría abajo del 5%, entonces sí que está muy bien de tamaño. Ay, gracias, doctor. Flaco o flaca no está. Vamos a guardar esto así.